Puilano ani mare kiching songno lamsogo. Jotoni bagwi kaisa hamjakmano twi snamjak kokthai. Au phaidi haikhe khwnalainai. Chwng jotono puilao kha riwi saktharwi hamjaklaio. Haiphano bisa bisiknwi laiwi thangkheno a hamjakma kwmawi thango. Au kubui hamjakma kwrwini bagwino aswk hamjaklai tongphano kwmawi thangphiro. Hinba khoroknwinino kubui hamjakma tongkhe kwmawi thangglak a hamjakmungrok. Au, chwng hamjaknairok kebo khoroksaswkno hamjagwi tongkhe, hamjakma manwibo nwng bono swrapsani bagwi eba yakarwi rwna hwnwi ta uansukdi. Nwng judi se khoroksa bai hamjaklai tongkhe, nwng bono thwiyasani bagwi hwnwi se hamjakdi. Hinba nwng khe bono salsa salnwini bagwi hwnwi uansugwi hamjago. Nini hamjakma le nono bwswk se kubui hamjagwi tongkhna. Nwng abo sawi manya, mokolni mwktwi kwlaiwi bo kha bising bising uansugwi bwswk se suri tongkhna. Haini bagwino hamjakmao kebono duka eba kagwi thangna hwnwi ta uansukdi. Hamjakma tongkhe kubui life ni bagwi tei thwiyasani bagwi hwnwi se hamjakdi. Au, phaidi haikhe bayabrok tei mare kiching song jotoni bagwi teibo video phai tongo. Norok judi se ani o video no chajagwi tongkhe like tei share khaina ta pokdi tei ani channel no subscribe khai rwdi. Aswkno hambai.